Shy Boy. Money. Shy Boy Production. Ba, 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 ba. Ba, ba, ba. Ba, ba. The pride we take in our brand, the work we put in to constantly change the landscape and elevate real estate in the Gambia, it's compared to none. From inception, our goal was to add value to the beautiful Gambian landscape. That's why we are proud innovators of community estates. Kololi Sands is an exceptional piece of work, tailored for ultimate convenience and luxury, to bring you an element of finesse that is rare but unique in its own. This is also our pride and joy, and we welcome you to the exquisite beauty right here in Kololi and right here on the waterfront. Kololi Sands, feel the ocean breeze at your doorstep. Ramadan. Ash-shahru. Ramadan. The month of peace is here, and I wish you well. Promotion, promotion, promotion. Send or receive your items through French Touch and get one of the following items: rice, sugar, onion, oil, and many important items that one can need in the month of Ramadan. M baadiŋolu, French Touch, wolu le ye ɲiŋ promotion kuu diimaa naati ali ye naŋ. I ko ɲiŋ karo horomariŋo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko sunkaroo, French Touch ko bakaasoo ka a kii itelu yaa, anduŋ fanaŋ ka i la bakaasoo taa itelu yaa. French Touch ko i maarii i si feŋ soto noo jee le, muŋ bo ko maanoo, tuloo, jaboo, aniŋ feŋ koteŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko sunkaroo kono moolu ka suula i la. French Touch, komi ali bee ye a loŋ ɲaameŋ, itelu ka container le kii, ka moolu la jooraŋolu bondi i ye tubaabuduu ka a samba i ye Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i be Gambia bankoo kaŋ fanaŋ, i si feŋ soto noo jee le, feŋ kendoolu miŋ ye a loŋ ko na buŋ kono jooraŋolu, aniŋ feŋ koteŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko na hadamadiŋyaa kono n te taa noo n maŋ suula wo feŋolu la. French Touch, niŋ ali taata itelu la mangasaŋo to, ali be wo feŋolu soto la jee le. French Touch, i ko niŋ i ye i la bakaasoo kii, warantu i taata i la bakaasoo taa jee, warantu i taata bakaasoo saŋ jee, i be feŋ dii la i la miŋ ye a loŋ ko a be i maarii kontaanindi la kendeke, kendeke, kendeke. Tuloo be wo kono, jaboo be wo kono, maanoo be a kono, tamareelu bi jee, aniŋ feŋ koteŋ koteŋ miŋ ye a loŋ ko n ka suula i la na duniyaa baluwo kono, soko sunkaroo kono. French Touch, ali kacaa ɲooyaa, atelu miŋ ye a loŋ ko ali be Gambia bankoo kaŋ, ali kacaa ɲooyaa +220 3152 384. Warantu i la headquarters miŋ ye a loŋ ko i la bumbaa miŋ ye a loŋ ko a be France bankoo kaŋ, +33 6594 33820. French Touch, itelu le naata puru ka baluwo sooneyandi Gambia diŋolu bee. Ramadan. Ash-shahru. Ramadan. The month of peace is here, and I wish you well. Marhaban ya Ramadan. Samakuŋo tambita n na maŋ kontoŋ. Alamaa Ala kana n fo jawo la. Samakuŋo tambita n na maŋ kontoŋ. Yeah. Mama Janke wala Jalambata. Tilibongo na mooroo. Samakuŋo ɲaalu jee be kandiriŋ. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee kontonna, m be ali bee jiyaa la, m be ali bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali ye naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ. Oh boy and Gambian child. This is what the Afro Manding star, Afro Manding sensational Oh Boy wrote on his official Facebook account. We flying to Dakar tonight for another project in the Jutunnaya album. Gambia, see you on the 9th April at the Jutunnaya album launching live at Q City. M baadiŋolu, Oh Boy, ate ye ɲiŋ safeeroo le ke janniŋ i bi taa Dakar, a ye a yitandi duniyaa bee la aniŋ Gambia bee la ko i be fly la, wo lemu i be tii la, i bi taa Dakar puru ka taa projectoo doo fanaŋ taamandi jee miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Jutunnaya albumoo ɲiŋ ɲiŋ na launching na. A ko Gambia, see you on the 9th April at the Jitu Naya album launching. A ko Gambia, ŋa ali bee je 9 April, April kaloo a tili 9, Jitu Naya album launching dulaa. A ko live at Q City. A ko kuwo ɲiŋ be lankenema la Q City. Julakunda Music presents Oh Boy and Gambian Child Jitu Naya album launching live in Q City. On the 9th of April, it is going to be the album launching of all the albums in the Gambia. A ɲiŋ maŋ ke puru a bentu de, a be ke la Mansa Diboŋ beŋo. Tiketoo duŋ, wo daa be diyaariŋ ko timiliti 5 to. Advance 250 dalasis, gate bundaa baa to 300 dalasis. Kunu kummaalu, wolu lom VIP ti, 800 dalasis only. Halaŋ bi dem na be ne wante bum bi dok. Fallamoo doge Q City. Kaay leen, génna leen on the 9th of April, Oh Boy and Gambian Child, Jitu Naya album launching. Janniŋ sunkaroo, party labaŋo lom de, bu kenn des. Nawo be yambo ɲini la ale bulu. Silaŋ kuwo be daameŋ seŋ foɲoŋ. The boys are finally back in the Gambia after 2 days visit in Dakar, Senegal. M baadiŋolu, Oh Boy niŋ Gambian Child, i taata Senegal bankoo kaŋ Dakar saatee kono. Tili 2 i ye wo le ke jee. I felenti muruta Gambia bankoo kaŋ koteke kunuŋ suutoo, and this is what Oh Boy wrote on his official Facebook account. Finally, we are back at home. New video dropping at any moment. See ya all on Friday at Q City. Jitu Naya album launching. Oh Boy and Gambian Child. Oh Boy, a ye ɲiŋ ne safee a la official Facebook account o to ka a yitandi moolu la ko i felenti i muruta Gambia bankoo kaŋ. A ko video kutoo felenti a ka naa lapi YouTube o kono. A ko a ɲaa ye ali bee je Q City kono jumaluŋo. Anduŋ a ko Jitu Naya albumo ɲiŋ wo le be lapi kaŋ jee. A ko Oh Boy aniŋ Gambian Child. Oh Boy aniŋ Gambian Child, moo le mu i ti komiŋ n ka a fo ɲaameŋ waati wo waati, ko moo le mu i ti miŋ ye a loŋ ko i ka tara pareeriŋ waati wo waati puru ka Gambia too futandi santo niŋ i naata misikoo la karoo la. Denkili kuta, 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 kutoo felenti a fintita, i ka a fo miŋ ye ko Ajindi. Ajindi lapita YouTube o kono saayiŋ saayiŋ teŋ, a be jee, a be trend kaŋ, a be janjaŋ kaŋ, a be yaayi kaŋ kendeke. Moolu be a juubee kaŋ massively. Wo denkiloo niŋ ali lafita ka a loŋ muŋ kumalu le be a kono anduŋ fanaŋ denkiloo ɲiŋ, Oh Boy niŋ Gambian Child ye muŋ kuulu le ke jee, ye muŋ video siifaa le bondi this time. Moolu miŋ ye a loŋ ko i fintita i be video ɲiŋ kono, ye muŋ maaɲaa siifaa le ke jee. Ali bula Active TV nooma, n na video koteŋ miŋ ye a loŋ ko a bi naa, m be wo denkiloo la kuwolu fintindi la ali ye le, m be a jaba kese wata la ali ye ka kunkuŋolu niŋ kankaŋolu bondi ali ye ɲoo to. Ali bula Active TV ɲooma all the time, puru ka kibaaroolu soto miŋ ye a loŋ ko i be seneyaariŋ. Set, m be duwaa la Jitu Naya album launching fo a si taa kayiroo kono, a si daamuta kayiroo kono, a ye baŋ kayiroo kono. This is Active TV Update. Businga ye bujaŋ Samba Njai Barabaj. Saatee keloo maŋ bete Samba Njai Barabaj. Alla ɲiŋ tubaabu karaŋ, wuli ye a bende fala. Base kuɲaadete, wuli ye a bende fala.